tere tulemast kuulama ja vaatama järjekordset M-tükk podcasti episoodi. Suvi on, no võib öelda, et juba käes. Meil on siin 2. juuni. Ehk siis näha ole, millal teie seda näete ja kuulete. Aga hooaja viimased episoodid on meil siis tegemises. Ja täna on minuga laua ümber siin väga huvitav seltskond. Oleme salvestamas siis M-tüki kontoris stuudio asemel. Nii et need, kes plaanivad tulla TalTechi ja eriti just majandust õppima, siis no väike selline eelvaade ka, mis M-tüki kontoris umbes see pilt on. Aga musta diivanit pole. Jah, musta diivanit õnneks ei ole. Eelvaade kõikidele noortele kohem. Jah, et meil on no, hallid diivanit ja riidest mitte nahast. Riidest mitte musta nahast. Õnne. Just. Tulevikuks. Võite ennast tunda kindlalt ja rahulikult. Aga Elar on siis ühel pool. Tervist. Tutvusta ennast siis natuke. Ma arvan, te teate juba kõik, aga selles suhtes, et ma olen podcasti projekti juht, teist korda olen nüüd saate juht ka olude sunnil ja tundub, et võibolla olen edaspidigi vahel, kui juba nii tihti olen, miks mitte. Ja siis täna ainukene ilma habemeta mees meil siin laua ääres on Tom. Tere Tom! Ja tere päevast kõigile noortele ja vanadele. Ja. Uutele vanadele. ma ajasin just ära vaadake, ma isegi lõikasin sisse. Suures huvitav ongi, et keskmine vanus siin laua ääres on üsna kõrge, nagu eriti koolikohta arvestades me oleme sellised õpilased. Ja. Ma siis mõtlen, täna peaks äkki tarka juttu ka midagi tulema. Ja siin keskmine vanus on kõrge, aga kes mind teavad, siis teavad ka, et midagi liiga intelligentset siit äkki tule. Seda ei oota ka. ja kes ei tea, siis Tom tegelikult on TalTechis sõike legendaarne kuju. Äkki sa räägid natukene, kes sa oled, kus sa tuled, mida ja miks sa teed? Kas ma räägin lihtsalt enda backgroundist või ma räägin nagu lähen full detailidesse kogu elust või mis te nüüd täpselt ootate, et räägin No selles mõttes, et need kes meil siin koolis käivad, ja, nemad midagi ilmselgelt teavad, aga me väga loodame, et meid vaatavad ka need, kes ei käi siin koolis veel. Ma alustan siis nagu beginningust. No just nagu lihtsalt üles, et meil ei ole, et mõlemale seltskonnale peab olema huvitav. Nagu mõista, kes ma olen, ja ma olen peast veid soomlane. Tegelikult ma olen ka peid soomlane, ühesõnaga aastal 88 või midagi sõukest. Ma ei mäleta, ema on rääkinud. Ema sai võimaluse minna Soome tööle, täiesti haige, ebareaalne, Vene ajal. Väga vähesed said, ema sai. Nii, Soome laeva veel tutvus minu isaga, Eero Ilmari Luoma Aho. Ega seal palju nalja ei olnudki, laks, 92 aasta tulin mina, nad olid muidugi abielus ka, ja mina väike pool Somme, mõned aastat Soomes, tulime Eestis, elasime Harjumaa Jüris, väga hull koht tollel ajal, praegu on isegi täitsa viisakas, ja näete ainult laohooned ja viisakad majad, aga ei, kes on Jüris pärit, teate küll, mida ma räägin, umbes minu vanused ka veel enne see liiga reisi koht, eks. Aga seal tuli võimalik kolida tegelikult Harjumaa Kose, mis on siis 40 kilti Tallinnast ja see on tegelikult koht, kus ma siis üles kasvasin, mida ma päriselt loen enda lapsepõlve koduks ja kõik mu lapsepõlve sõbrad on seal pärit ja oma päriselt ka keskahariduse või üldse koolihariduse sain Koselt. Ehk siis ma olen väga uhke Kose üle. Ja alati, kui keegi küsib, kus ma pärit on, siis ma ikkagist ütlen Koselt. Veid soomlast, natukese Jüri, aga ikkagist full Kose mees. Ja töötangi nüüd tehnikaülikoolis. Ametitest me räägime varsti, on ju, või ma võin öelda. Jah, räägime ametitest varsti, aga töötan tehnikaülikoolis, olen siin vilistlane ja lihtsalt asja armastaja ja tõesti suur patriot ja fänn. Mina tulin just näiteks statistika eksamilt. Ma seda valimit tahaks suurendada, aga ma näen siukest väga huvitavat trendi, et üks teine pooleldi Soome nimega umbes sinu vanune tüüp on ka väga hea jutuga ja sellest ma olen suisa karjääri teinud. Harimati ja ma just mõtsin ka kuidagi sarnale. Nagu Harimati Latvala, see ralli sõita. Just see vende. Ma siin loodan, et me ei hakka name droppima, aga kui me siin ralli sõitatest juba räägime, siis seal üle lahe on nüüd palju. Kuidas sul mootorispordiga muidu on lood? Tähendab mootorispordiga ma... Ei, ma kindlasti jälgin, ma olen selles mõttes fänn, et mulle meeldib, kui seal on eestlased, on ja. Ma tegelikult liiga palju matsu ei jaga, ja, aga kunagi Kanal 2 oli ju WRC-st ju eri saated, kui tuli ju Marko Märtin ikkagist sai siis, kuidas ma ütlen, nagu profitiim, mida pani seal nagu sukkistes eratiimides alguses, aga ma ei mäleta, kes see esimene tiim oli, kas äkki Ford või?
Ekeli Ford, kes teda võttis siis kunagi tiim ja siis tuli kohe Kanal 2, öösiti näites WRC eri saadet, on ju kokkuvõtted. Noh, ma olin väike tatt ka, mingi 12 ja võibolla 13 ja no, no siis ma olin ikka väga suur fänn. Vaatsin Mika Häkkineni, Kimi Räikkönen sõitis kuridi vormeliteks. Et siis ma olin nagu fänn. Aga kohe kui nagu Märtin mingi hetk ära kadus, no siis ei olnud veel seda tänaku perioodi tulnud, kuidagi telekanalitelt ju tegelikult ei näidatud ka neid siis saateid ja vormel kuidagi muutus igavamaks ja Mika läks minema, Kimi oli siukene, noh, tegi, mis ta vahepeal tegi, et kuidagi see siukene värvikus kadus ära ja ma olin üldse tegelikult, noh, korvpallifänn ka ja siukene, et noh, ma naturaalselt liikusin eemale siis mootorispordi fännusest, ütleme niimoodi. No just, ma tahtsingi sinna jõuda, et see ilma mootorita sport tundub nagu palju rohkem sinu teema olevat. Oi, no pigem on, no. Pigem, ja kondi mootori teema on minu teema rohkem, et seal ma olen tõesti suur fänn. Aga ei, mootorisporti absoluutselt austan, väga, väga raske ja väga võimas ja tegelikult ka äge vaadata, eriti veel, kui sa kedagi nagu fännata sealt saad. Ja. Aga kuna kedagi reaalselt mul ümber ka ei ole, kes oleks mingi hullud fännid, noh, mu enda väga lähedane sõprusringkond ei ole suur mootorispordi fänn, ei ole nagu mootorispordi fännid, siis naturaalselt ise ei ole ka selle. No selge, saime selle latvale asja selgeks. Mul on sõike kulinaarne küsimus, et kui sa oleks jäätis, ja. Kas sa oled pigem väike Tom või sa oled vana Toomas? Et, vana Toomas või väike Tom. No kurad, mul endal veendib ikka pikku Tom, on, ja väike Tom on ikka lempar jäätis, aga ma ise oleksin ikka suur issi Tom. Iso Tom. Iso Tompa oleks, et ja. Ei, aga maitselt loomulikult väike Tom. No nad on legendaarsed, no kõike teevad. Kuule, aga kui sa sealt koselt nüüd ikkagi tulema said, kuidas juhtus nii, et sa said Altekki siukseks hype maniks? No koselt ma tegelikult tulin ära, seal on ka nüüd eellugu, ja ma pean taaskord minema natuke see tšut-tšut tagasi on ja ühesõnaga oli mingid aastad äkki, no ma pakun 2009 võibolla 2010, ma ei olnud veel keska lõpus, ma olin oma võibolla kas 9. klassi lõpp, võibolla 10. klassi algus, võibolla 11. Kosel hakkas siuke olukord tekima, et kosutiim läks vaikselt laiali on ja nägin, et kuule, et see on nagu probleem on ja et ma tahaks ka nagu ikkagi nagu täie rauaga nagu edasi panna, ma olin hullult motiveeritud, hullult uskusin, et ma olen kõva vend, ja tegelikult ma olin täiskaar, kõik teadsid seda, aga no ma ise ei uskunud seda tolle hetkel, ja. Aga ma kõvasti tegin trenni ja noh, väga kõvasti kohe. Ja ma läksin linna, käisin siis Siili palliklubis, mis siis tollel ajal kuulus Kalev Kroomo nii-öelda noortesüsteemi. Siis ma seal olin veidike aega paar aastat. Ja 11. klassis, peal 11. sori, ma otsustasingi koselt minna ära Tallinnasse tegelikult. Eks siis ma lõpetasin juba Tallinnas ja seal olid inimesed, kes juba natukene olid ka seotud tehnikülikooliga. Aina, et nad natukese ka soovitasid seal, noh, ma otsuselt tol hetkel tähele ei pand. Aga ma olin juba selleks ajaks omadega veidi linnas. Eks ma ei olnud täiesti nullist koselt niimoodi, et tavai ma nüüd lähen tehnikülikooli on ja. Ühesõnaga, ma lõpetasin siis Keskara Kristiine gümnaasiumis, seal oli ka väga tore by the way, ehk siis no hard feelings Kristiine gümnaasiumil, kui ma enne ütlesin, et ma tegelikult loen oma haridust ikkagi Kose gümnaasiumiks, tegelikult ma reaalselt selle saingi, aga Kristiines ma lõpetasin väga äge, avastasin väga palju uusi asju, uusi inimesi ja et kuidas võiks tegelikult elu elada. Ja siis oligi tulemas see hetk, kus oli vaja kandideerida. No, alguses ma tahtsin saada hullult inglise keele õpetajaks. Ehk siis TLÜ-s oli vaja ju minna siis selle jaoks, et õpetajaks saada, aga eesti keele eksam läks no ikka täiesti. No tolle ajal oli ainult essee ju, lihtsalt 600 sõna essee. Te ju poisi mäetate, te olete ju minu vanused, on ju. Sina oled minu vanune, sina mäetad seda 600 sõna, sulle anti lihtsalt... Lõpu eksamil või? Minu arust oli nii, et minu aasta oli vist esimene aasta, kus nad tegid selle nagu kombineeritud eksam, et pool oli essee. Võis olla küll. Mis aasta välja? 2012 lõpetasin. Okei, ma lõpetasin 2012. Jah, ma olen 92, ma lõpetasin 2011 ja me tegime proovi eksamine. Meie lend oli siis, kes tegi nagu, või meie aasta, kes tegi proovina seda. See oli väga edukas ja see oli ka väga äge ja täiega soovin, et oleks mul ka andaks vähe kõrgimine läinud, aga täpselt mina siis viimane aasta, kes öeldi, et teil on 6 tundi, teil on siin, noh, ma ei tea, issand jumal, kas kolm lehte või ühesõnaga või kas oli 800 sõna või 600 sõna, ei mäleta. Ja läks ikka täiesti, noh, täiesti lihtsalt
hea, et ma üldse läbi sain, ütleme, nii, ma väga täpsustama ei hakka, hea, et ma läbi sain selle eesti keele eksameks või kirjandi. Ja loomulikult inglise keele õpetajaks ma ei saanud, sest sa oled trash, eesti keele eksam on full braht, eesti keele õpetaja, või sorry, õpetajaks ma ei saanud, siis mõtlesin, okei, nii, tegelikult mii veidi sükkene sümpatiseerib ka mendi amet, onju, kallid poliisihärrad, sisekaitse akadeemia, ma arvastan teid ka seal, onju, tegelikult sisekaitse akadeemia mind ka vaelus veidi, aga saatsin, noh, mis saatsin, ma isegi saanud saata, vaatsin, noh, kurat, eesti keele eksam, jälle täiesti lõpp, ebareaalne. Mõtlesingi, täiesti lõpp, ma ei tea, mida ma teen nüüd, mida ma teen, kas ma ootan järgmise aastani või, aga õnneks inglise keel läks päris hästi, geograafia, ühiskond, kõik sellised asjad olid mul päris okeid, et isegi väga okeid ja otsustasingi tulla tehnika ülikooli ingliskeelsele õppekavale, rahvusvahelised suhted, ehk siis olingi mina paar eestlast veel ülend, siis olid siis türklased, soomlased ja paar ameeriklast ja niimoodi ma siia siis tegelikult kolmanda valikuna sattusin, aga holy ma seda sõna ütle, ma ei kahetse mitte kunagi, et ma selle liigutuse tegin. Ja meil on ka selline info, et sul oleks 8 aastat, et see õppekava lõpetada. Jaa, no tegelikult 7, no härmane liialda, nii et ma nii liial ka ei ole. Aga ei, tegelikult... lihtsalt nautisid nii palju vaja. Ta tegi põhjalikult. Ma isegi ei ütleks selle kohta põhjalikult, ei tea. Wow! Ei. Tähendab, lugu oli sükkene. Mul oli klassid või siis kursused või noh, kõik oli nagu fine, eks? Sain nagu sinna lõppu ära peaaegu ainepunktid koos, aga tead, see... Tänne viimased asjad seal hakkasid venima, no küll lõputööd, seal oli vaja meil, et üldse lõputööle pääseda, sa pidid tegema kaks siis nii öelda, kuidas mõtled, proovi lõputööd, ja siis 2x20 lehte tööd, noh lihtsalt samamoodi pidi võtmend oli juhende, tegid ühe jall 20 lehte, siis võtsid teise juhende, tegid teise jall 20 lehte, ja siis see kõik ei venima, kirjutamises kopees meil ei olnud väga tollal ajal nagu eksamid, väga vähestes tundides, et sa lähed kohale, lõpus teed mingi eksami, vaid meil oli hästi palju kirjutamist. No sa tarvus oli nii palju, no nii palju. Iga kuradi tund, või noh, vabandus, iga õppeaine, mis meil oli siis, lõppes. Oh, ma tea, poisid, tüdrukud, tehke mingi, oh, teeme lühikese see 10 lehtena. No sa tarvus, kui iga üks ütleb seda. Iga üks ütleb siis iga semester, paned mingi 40-50 lehte teksti. No see oli väga hull, no. See oli väga hull, see tappis mind täiega, aga ma sain väga heaks kirjutajaks, no. Okeiks kirjutajaks, aga see selleks ajaks, kui päriselt vaja hakata kirjutama, ma olin täiesti maha materdatud, löödud ja ega ma väga ei teinki, ma lihtsalt chillisin, et käisin siis, chillisin filmiklubiga, tegin kultuuriklubiga asju, siis oli veel tollel ajal sükkäsi nagu tudengi pubi pööning, ma ei tea, kas te olete siis kuulnud midagi, see oli hea koht, see koht on mul südames siia maani, onju. Ühesõnaga sai liiga palju aega nauditud inimestega tuttavaks saadud, koolitöötajatega tuttavaks saadud. Ja oligi siis mõnikord juba ka aegusid minu nii-öelda siis ained, pidi neid jälle uuesti tegema ja lõpuks siis peale sõjaväes käimist isegi, kaitseväes, onju, kus ma ka liiga kaua ei olnud. Siis lõpuks sellega 7 aastat aega läks, kuni ma oma nii-öelda siis diplomi kätte sain, ja 7 aastat. Aga tehtud? Tehtud ma sain ja ütlen julgusega, et 7 aastat on. Mõned nagu põevad, mõned nagu hakkab kartma, et kui mul, ma ei tea, mul läheb 1 aasta üle 2 aastat, mul läheb 3 aastat, et sõnum, ärge liiga palju kord muretsega, ja peasite kunagi tehtud saate ja kui teid tehtud saate, aga siis reaalses on see, et keegi ei vaatagi. Oled sa proovinud nüüd eesti keele eksamit uuesti teha ka, kui sa oled neid sadu lehekülgi kursuse töid kirjutanud ja proovid töid, et äkki on kirjutamise oskus nii hea, et nüüd paned mind kõvad punktid sealt. No, ma olen selle peale mõelnud, aga tead, reaalses on see, et mul ei ole seda vaja. Ja, ei, nagu... ei midagi enda, aga enda jaoks, noh, pulli pärast saad aru, et... Jah, ma vaatan, ma töötan nüüd kommunikatsiooni osakonnas ja siin paar aastat ma panin meil uudiseid ka kirjutasin. Siia maani tegelikult kirjutan uudiseid ka. Et see nüüd, et ma 7 aastat siin asju kirjutasin, sellega see asja ei lõppend, eks siis mul oli kopp ees, aga tulin siia tööle, ma sain veel edasi, panen veel, kirjutan igapäev praktiliselt, mida ei kirjutan. Ehk siis, jah, ma arvan, et võibolla praegu võiks isegi täitsa tummise tulemuse saada, aga ma ei lähe, ma tõenäoliselt ei lähe, 99%. Võibolla keegi kunagi teeb mingi kihlpea minuga või
ma ei tea, mis staadiumis ma pean olema, et läheksin keskkooli eksamit uuesti tegema. Ei, ei ma ei lähe. Aga no loomulikult see loomoraalsid võiks olla, ainu, et lihtsalt noh, proovi veel, et kui ei paista õige koht või kui ei saa ühte või teise, et siis lihtsalt proovi uuesti ei, julgelt. Ei, loomulikult, absoluutselt, et kui te näete, et noh, noored, kui te hakkate kuskile kandideerima, kui te tunnete isegi, et võibolla ei meeldigi isegi, ja, siis muutke mingi teise kohta, et ärge kartke seda otsustust või seda otsustvabandust vastu võtta, et proovida midagi muud, mis teile võibolla esialgud isegi mõelnud selle peale. Lihtsalt minge, te saate alati muuta. Oletame, et juhtubki samasugune olukord, samasugune luuser nagu mina peale keskkooli, ja ei saanud kuskile sisse eriti, lähete tõesti kolmandale, neljandale valikule, minge lihtsalt minge ja võibolla te avastate enda jaoks midagi täiesti uut ja avastategi, et see päriselt meeldib teile. Või siis te saate ju ülikoolis olles ju muuta. Te teete üks aasta, teete ära, te saate targemaks. Lähete äkki teetegi enda keskkooli eksamid uuesti ja proovite midagi uut. Et ärge karka seda. Ärge tehke valet asja, kui te tunnete ülikoolis juba teisel aastal. Ei ole ka hilja. Ei ole hilja, no. Isegi kolmas aasta ei ole hilja. Aga kuidas nii hilja, juhtus? Et... Hilja ei ole veel tulla ka siia selles suhtes, et ütleme, sa tegid 7 aastat, ainu. Ja me tulime üsna hilja Andresega kooli, nagu, et seda tahaks ka veel inimestel öelda, et sa võid mingi 25 pluss ka olla, et kui sul see mõte ikkagi on, et võiks koolis ära käia, siis nagu nii kaua ma arvan, kui sa mingi päris pensionär ei ole, siis on sul kindlasti nagu kasu sellest, et sa ära käid. Ära penskart ja kõute mehed esiteks, te ei ole 25, nii siin saad 30 ära ja saad 28, ehk siis sa oled juba pensioni poole juba, ja, aga tõesti, kallid kuulajad, kui te olete selles vanuses, siis mõtled, et kurat, ma ei julge mingi 18 aastatega koos minna. Kuulge, hei, why not? Need kaks venda tulid, kaks vanurid, habemed ees. Ja nad on lausa isegi tudengi aktivismi esindajad. Siin samas MTÜKis majandusseaduskonna üliõpilas kogus, et alati tulge ja tei kahetse. No. Tõesti tei kahetse. Sest et noh, mina mäletan ka seda, kuidas siis kui mina keskkoolis käisin, siis õpetajad pidevalt rääkisid, oi, lähed ülikooli, seal on nii hullult range kord, kõik jäeti nagu ilgelt jäik mulje sellest haridussüsteemist. Ja kui ma siia olen jõudnud, siis ma nagu vaatan, et see on hoopis nagu loogilisem ja paindlikum, kui see üldse see mulje nagu sai jääda. Aga räägi, kuidas nagu juhtus nii, et see mees, kes kolis Jürist veel kaugemale Tallinnast välja, kosele, siis hakkas kossu mängima seal, mõtlesin, et ETV on igav ja nüüd järsku sa töötad koolis, et nagu mis need murdepunktid selle tee peale, et kust nagu see mõte, et miks kooli tööle ja kuidas see sobib või kuidas see on? Ma arvan, et selle mõte nii võibolla, noh, ega ma ise kuule, ma ei mõelnud kunagi selle peale, et ma saan ülikooli tööle, veel vähem, okei, ärme räägi koolist, et ülikooli. Ma mitte kunagi ei arvan seda, no see, kuidas noor inimene üldse arvab, et kuule, ma olen nüüd, tavai, ma olen see venden, I am that guy, ei tea, mitte, noh, kui sa tõesti, sa ei tule kuskilt koolis, kus sul on vapustavad hinded ja sa juba tead, et sa tegelikult tahad tegeleda teadusega. Osad inimesed teavad noorelt juba, ja, nendes saab mingisugune professor, nendes saab teadane, loomulikult, aga no, kuule, ma ei saanud isegi mõnikord aru, kas on öö või päev, ja. ma tegin lihtsalt kõike ja ma ei saanud sellest aru, aga tõesti, Jürist panin kosele ja noh, kuidas ma olin, kutsume klassi klooniks siis mind, ja ma olin nagu täisa kloon, aga nagu ma olin semi kloon, aga ma olin nagu enam vähem tubli õppul, aga noh, selles mõttes tubli, ma ikka kuulasin tunnis, natukse segasin ka tundi ja tervitasin siin oma õpetajad, ma armastan teid, ja aga siis vaadati, et kuule, Tom, see võib nagu paras lammas on ja, et panem ta mikrofoni peale. Ja siis mu esimene tegelikult siukene mikrofoni kogemus või üldse siuke, mis mind siin tehnikülikoolis alguses spordisaalis tööd mulle tõi, oli see, et Kose gümnaasiumis meie huvi juht äkki või oli klassijuhataja, pani mulle mikrofoni ette 8. klassis, ütles, et nii, 9. klassil on lõpu kell, no teate küll 9. klassil lõpeb, neil on ka tuti pidu, keegi peaks neile midagi läbi viima. Midagi citeerima, lasti öelda. peaks citeerima. Mulustan ära, et ma ülikooli podcastis, et tule tee neile midagi. See oli mu esimene kord,
mul tundus, et nagu, et noh, ma nagu ei kartnud ka, ma lihtsalt tegin, aasta vanemad tolle ajal tundusid, et what the hell, nii vanad inimesed on ja, aga ma ei põdend seda ja siis ma nagu hakkasingi kõike seda tegema ja kuni siis keskaja lõpuni välja, kõik Kristiine gümnaasiumis ka siis, kohe kui ma läksin, olin uus poiss, aga noh, kõik kui sellised õhtujuhtim, noh, kutsume need õhtujuhtimist, eks, ma padeveline asjad ka ei olnud, siis alati pandi mingi mikri otsa ja tehnik ülikoolis siis 2000, ma arvan 12, oli spordikoordinaator, kes praegu on? Kristina Keerdo, vist äkki, te teate ka üldse, äkki on, seal on kaks inimest tegelikult, nüüd on, üks on see Uljas, Karl Uljas, tema tegeleb äkki mingi sisespordiga, ja siis on Kristina Keerdo, kes tegeleb kõik suvemängude asjadega, aga siis oli lihtsalt sulle üks spordikoordinaator, kelleks oli siis Krista Balder, tervitused Kristale, ja kuskilt ta kuulis, et ma olen kloon, ma ei tea kust, aga ütles, et hei, plaanan nagu hakata kossumängudel tegema nagu poole mänge ja niimoodi, sest seda ei olnud, nagu, sellest asja ei olnud ja ütles, et on, et olen nõus tegema, ütles, et savi on ja täitsa ja läksingi 2012 aasta ja siis tegelikult oligi see koht, kus ma nagu esimest korda tehnikülikooliga nagu hakkasin raha teenima, et võibolla esimese aasta ma tegin seal tasuta, aga üsna kiiresti ma tõesti käsin raha eest seal. Noh, paarkend euri oli siis, võibolla isegi 15 oli seal algusaastatel, aga siis ma nagu käisin ja see oli mu esimene töökoht Tallinna Tehnikaülikoolis. Loomulikult ma sain siis juba inimestega tuttavaks seal. Noh, kõik ju rektorid käisid, prorektorid käisid mängudel. Need on muidugi vahetunud aastatega, aga ma olen alati jäänud sinna ja siis kuidagi mu nagu nime seal teati, ülikooli majandusteaduskonna dekanaat teadis mind. Ma olen ju see vend, kes 7 aastat õppis, käis kogu aeg kommi karpe viimase palumas aja pikendusi ja mida kõike veel on. Ja kuidagi ma siia keskkonda jäin. Et olin hästi aktiivne tudeng, kõikide nii-öelda projektidega ma kuidagi kaasa lõin. Võibolla ma olen mingi projekti juht, aga küll ma olin jälle kuskil kaamera ees, mikrofoni peal, aitasin läbi mõelda. Ja niimoodi ma siia jäin. Et ma läksin ära korraks tööle Kalevi jalgpalliklubisse. Jalgpalliklubi Tallinna Kalev on ja seal, kus on Ragnar Klavan ja Joel Limpere. Siis ma olin seal mõned aastad, aga ma tegin teadustus siin edasi ja siis, kui tuli COVID, siis COVID ajal tegelikult ma läksingi sportasse tööle. Ja ma olingi seal täitsa siis, tegelesin kommunikatsiooniga, andsin seal võrdpallitunde. Võrdpallipaidu või ise kunagi mänginki, aga ma andsin võrdpallitunde. Ma feikisin selle nii hästi ära. Käisin peatreeneritega rääkimas küsimas harjutusi ja siis õppisin need harjutused endale selgeks, vähemalt õpetama neid on ja siis täitsa usuti mind aasta otsa, et kuule see vend on võrdpallitreener. No jah, kõik, sa vistad tõesti kõige hakkama. No Tom ongi nagu selline, noh, minu jaoks sa oledki nagu selliste TalTechi suurürituste sinonüüm isegi, sest et noh, ütleme, alati seel nädalast peale, noh, sinu hääl ja sinu selline lava peal möllamise energia on nagu see, noh, see kandev läbiv joon, mis need kõiki asju nagu ühendab, et noh, kui on TalTechi üritus, noh, siis on juba on Tom järelikult on kuskil seal, eks ole. Aga ütleme, et kui sa nagu pulli tegemisega oled hakkama saanud, siis sa ju teed, noh, nii-öelda asjalike asju ka, et üks rahvusvaheline uhke akadeemiline projekt on, kui neil on mingisugune lett või stent kuskil väljas, olgu see avatud uste päev või mingi muu, mis iganes asi, millegi pärast oled sina kogu aeg seal seda asja promomas. Räägi meile, mis teemad. Sa räägid eurotekis praegu. Ära arvasid, väga tubli. Ma just mõtlesingi, et sul on see ürituste nimegi nagu nii pikk, et kas sul tuleb üldse meelde see, et millega sa veel tegeled. Siin on taaskord äike jälle lugu, kuidas ma üldse eurotekki jõudsin. Tegelikult oli siuke, et ma töötsin spordiklubis. Äkki siis ütleme 0,5 kohaga ja no ütleme 0,75, no ma ei tea, rääkides nüüd kuidagi aega ära ja 0,25 ma tegin siis ka turunduskommile kommunikatsiooni, no uudiskirju panin kokku, kirjutasin uudiseid, ühesõnaga siukest lihtsamat tööd on ja kui ei ole vaja midagi ära teha, mina tegin ja siis ma sain tööpakkumise tegelikult kommunikatsiooni osakonda, ma tegin ka meie enda veebilehti siin nagu nii-öelda adminnisin. Välisveebi, siseveebi, noh, tudengveebi ma ei teinud, aga kui te olete TalTech.ee, siis põhimõtteliselt kõik uudised, mis sinna nagu turunduskommi poolt üles läksid läbi minu. Peaaegu alati kõik.
ingliskeelsed ja eestikeelsed, tõlkisin neid vahepeal, kui oli vaja kiiret tõlki teha, ja siis noh, ingliskeel oli täitsa nagu selline laadna. Ja siis äkki 2020, issand, mis see nüüd on, 23 on praegu, 2021 lõpus mul tehti pakkumine tulla täielikult siis ülikooli üle. See on väga nagu uhke töökoht, minu jaoks on ja lihtsa poise jaoks väga uhke töökoht. Mõtlesin, ma teen ikkagi spordiklubis lõpun ära, et ma jäta ju sporditiime seal kuidagi poole hooaja pealt, et kuulge, adjöö, davai, nägemist, eks on ja ma päris seda ei teinud ja ootsin hooaja lõpuni, ehk siis suvi 2022 ma pidin minema tulunduskommi veebilehtede peale, ehk siis nagu tegelema sellega, et ma ei ole nagu eriti mingi IT taustaga nagu kaugeltki selles, et aga selle peale ma pidin seal minema. Aga siis oli siuke venn nagu tervitused Reio Karule. Reio Karu on meie ülikooli suur rahvusvaheliste suhete boss, siis ütleme niimoodi, ta on siis rektoraadi büroos, aga tema oli siis ennem tulunduskommunikatsiooni osakonnas, tegeles siis rahvusvaheliste võrgustike koordineerimisega. Et kuule, hei, keegi peab selle üle võtma ja enne imet, meil on koolis iseelselt üks vend, kes on latad ära, ja rahvusvaheliste suhete kraadiga, et uskumatu kokku sattumus on ja pakkus seda tööd hoopis mulle. Ma mõtlesin, et no jumal näedud, et tegelikult ma ju IT-d ei jaga, et seal väga tole on panna lihtsalt mingi uudisid üles ja natukene mingi probleeme seal kuskile kellegi edastada, aga reaalsus on see, et ma ei oleks tõenäoliselt selle tööga seal liiga hästi hakkama saanud. Ja ma võtsin selle rahvusvaheliste suhete töö vastu, et see ei ole veel Eurotech, Eurotech on veel nagu tuleb natukese edasi. Ehk siis ülikoolil lisaks, noh, ülikool kuulub väga paljudesse liitudesse, on ju, ülikoolide vahelistesse liitudesse Euroopas. Ehk siis neid ma siis hakkasingi koordineerima. Ja siis kuukene hiljem, ütleme juulis, minu kallis kolleeg, üks Epp Joala, jäi lapsehoolduspuhkusele, tema oli siis tollel hetkel Eurotechi, siukese projekti nagu Eurotech kommunikatsiooni, ütleme siis kutsume, no ma ei tea, juhiks siis, kommunikatsiooni inimene tehnik ülikooli poolt ja keegi siis pidi üle võtma ja kuna mina siis olin rahvusvaheliste suhete peal täpselt kuu aega varem tulnud, siis seda pakuti ka mulle. Mõtlesin, no loomulikult sain veits tuhi ka ja mõtlesin, tavai, läheme, võtame kõik asjad vastu, kõik, mis vähegi saab, hanks siia. Kõik, mis vähegi saab ja siis see Eurotech käsi kasvas lihtsalt niivõrd suureks, et võtsin seal lisakohustusi, no ühesõnaga kõik on nagu kommunikatsiooni valdkonnas, võtsin selle endale juurde ja tunnen, et, no, et kui me ikkagi need üritusi teeme ja ma oskan ikkagi Eurotechist hästi rääkida, siis ma pean ikkagi ise pukis ka olema. Sellepärast mind kogu aeg igal pool näete ja mõtlete, kurat, see Tom on ikka päris juba pädev vend on. Võt, et sinna ma tänu sellele jõudsingi, et ma sain õigel ajal õiges kohas õigele ametile ja siis lihtsalt pakuti Eurotechi projekti mulle ka veel juurde. No selle õige laja õiges kohas olemisega ongi ilmselt see, et selle ennast ilmselt väga täpselt üritad paigutada, sa lihtsalt oled olnud olemas kogu aeg, sest tegelikult see on ju meeletu eeltöö, kui sa lihtsalt teed, ah ma siin paar aastat teen neid kommunikatsioonimaterjale järjest, et see on see, et sa astusid teisipäeval uksis sisse ja kolmapäeval oli koht. Ei, absoluutselt ei, et ärge nüüd seda ka nüüd päris arvake, et ei, Tom lihtsalt kuskil, et ei, suva võtame selle venna, ei, ma olin ikkagi inimestel teada ja oskasin suhelda enam vähem ja oskasin kirjutada, oskasin nagu enam vähem seda asja teha, et seda no, esialgu väikses koguses üle võtta, aga nüüd on see kasvand ikka päris suureks see Eurotechi projekt meil. No, selles suhtes, et no, sügisel oli nüüd see kampaania, et deklareerige kevadeks läbi Eurotechi aineid ja asju. Mm-hmm. Et kui hästi see üldse läks? Kuidas see no, ütleme, tegime siin keskmise tulemuse taaskord, et meil siin TalTechis tavaliselt on 80 inimest nagu võtab endale siis nagu õppeainet, eks? No selle Eurotechiga on nagu ka väikseid muresid, et sa võtad endale ju tegelikult pool aastat ennem valid endale õppeainet, sa isegi ei tea enda ju tegelikult järgmise pool aasta ajakava. Ja see on ka üheks väga suureks põhjuseks, miks inimesed pooleni jätavad, ehk siis tegelikult reaalsus on see, et inimesed võtavad selle aine ära, aga nad ei saa seda lõpetada, mis on väga kurb, aga see on asi, millega me väga pingsalt tegeleme ja üritame seda parandada. No seal on ka muid põhjusid, võibolla mõnikord lihtsalt tunned, et mulle ei sobi õppejõud on ja mulle võibolla, noh, hästi palju olenevad asju, miks inimesed poole nii jätavad. Aga noh, see oli isukene keskmine tulemus, aga praegu on ka käimas sügis õppeaineteks, on ju, avatud ikkagist kursuse kataloog ja ma väga kutsun inimesi üles enda tuleviku peale mõtlema, et siis tegelikult Eurotechiga on siuke lugu, et
kui sa oled Tallinna Tehnikaülikoolis, siis sul on tegelikult ligipääs veel nagu Euroopa absoluutsetele tippülikoolidele. Me räägime siin Müncheni Tehnikaülikoolis maailmas top 10 Tehnikaülikool, Taani Tehnikaülikool, kes koolitab välja raketti, noh kutsume lihtsalt hästi lihtsa koolisid, raketti teadlasi NASA-le ja Euroopa European Space Agency-le. Ja nad on maailmas number 2 Tehnikaülikool. Kuitenkin, et me räägime siin siukestest mastaapides. Seal on lisaks veel Eindhoven, seal on Praha Tehnikaülikool, noh, Tšehhi Tehnikaülikool Prahas ja Ecole Polytechnique Pariisis. Nad on kõik Euroopa tippülikoolid, tehnikaülikoolid. Ja meil on lihtsalt võimalus nende õppekavade seast valida endale mingisuguseid toledaid õppeaineid ja panna seda vajadusel või siis soovikorral või sobivuse korral ka ise enda kohustusik õppekavasse. Noh, nad lähevad muidu automaatselt sul vaba kavasse, eks, aga kui sa võtad, noh, oletame, et sa oled nüüd õpid majanduses, on ja palju või, meil on kaks majandustehnikaülikooli, sorry, majanduskooli, Euroopa tipp majanduskooli tulemas, kes on täpselt on, varsti on uudised, aga ütlen nii palju, et see on Hispaaniast, need on Hispaaniast ja Prantsusmaalt, ehk siis oletame, mida sa õpid, ütle mulle? Rakenduslik majandusteadus. No nii, sa võtad selles valdkonnas endale näiteks midagi Hispaania majanduskoolist on ja siis väga suur tõenäosus on, et sa lähed oma programmi juhi juurde ja ütled, et hei, ma tahaks seda tegelikult, seda ainet sealt võtta, mingisugune kohustuslik õppeaine sul, et kas ma võin selle nagu ära vahetada. Kui see on ikkagi kuulub enam-vähem samasse kohta ja programmi juht vaatab, et kuule, jah, tundub, et on okei, siis sa saadki seda teha, et sa ei pea endale mingit lisatööd tegema, aga loomulikult sa saad seda teha. Sa võid võtta endale no, seinas seina õppeaineid, keeleaineid, majandust, inseneeriad, IT-ed, no tähendab kõike absoluutsetelt tippudelt ja see on täiesti tasuta. Ja sul ei ole isegi nagu midagi kaotada, et vaatame, et sa validki endale mingi õppeaine ja tuleb välja, et sa järgmine semester sa ei saa siis minna. Sul on mingisugused teised asjad juba ees ja siis ei olegi midagi. Sa ei tee seda lõpuni, sa ei pea kartma seda. Proovid järgmine kord uuesti. See on tasuta. Me räägime, et noh, kui sa tegelikult näiteks ütleme, sa tahab Münchenisse minna, tahaksid võtta midagi sarnast nagu mingi õppeaine endale. Sa maksad tuhandeid eurosid, et üldse lihtsalt proovidagi alustada ja siis vaatad, et oh, holy crap, mul ei meeldi. Tuhandetes ka veel ilma. Meil on tasuta see. Seega ma palun, ma kutsun kõik üles lihtsalt proovige. 20. juunini on avatud praegu kursuse kataloog. Minge lihtsalt, igal pool on tegelikult nagu üleval posterid, üleval reklaamklipid, aga vist äkki kui lähete taltech.ee/eurotech, ma eeldan, et peaks see link töötama. Ja Eurotech on kuu tähega lõpus. Ja Eurotech kuuga, siis seal on kogu informatsioon olemas ja tõesti, noored, tehke oma tulevik ise, antke endale võimalus. Siukene see hästi lühidalt seletatud on, hästi lühidalt, hästi pealiskaudselt, hästi lühidalt. Ja arvan, et mõni inimene sai kindlasti selle info, aga see on eriti minu arust see osa näha, et nagu olgi, et mujal sa peaks, või no muidu sa peaks hullult maksma selle eest, aga just see tasuta osa nagu, et see on tegelikult... Ei, absoluutselt, ja see ongi, ja see ole nagu lihtsalt, et okei, ma teen nüüd ära, ma tegin kuidagi endale, sain nüüd isegi kohustusliku ainele selle kirja, sa saad reaalselt ka nendest ülikoolidest tunnistuse, et sa oled need teinud, kui sa kunagi kooli lõpetad, nad saadavad sulle füüsilise tunnistuse. Tempel peal on ja ütleme, et sa tegid selle ära. See on uskumatu pakkumine, see on võimas. Ja seda on päris hea CV-sse ka lisada. Loomulikult. Muidugi. Keegi küsib, et kuule, kus sa õppisid. Ja siis hakkad lihtsalt ette tulema. Ma tegin TalTechis, ma olin Münchenis, ma olin Taani Tehnikaülikoolis. Tegelikult on, et Tehni on ka veel Iisraelis. Ma unustasin Tehni ära, nad ei ole päris partnerid meile, aga nad pakuvad ka õppeaineid, et siis isegi Iisraelist saab võtta enda õppeaineid. Aga see on siis üksikud ained ja niimoodi, et ma ise olen Eestis ja neti vahendusel õpin sealt või siis terve semestri ja lähed või? Seal on mitu erinevat varianti, et sul on e-õppe, on ju, et see on täiesti, sul öeldakse lihtsalt, et sul on, no ma ei tea, ütleme, et sul hakkab mingi kuupäev, sul on nüüd 3 kuud aega kogu materjal läbi käia ja eksam sooritada selleks ajaks ära. On ju. See on siukene, noh, minu jaoks võibolla oleks veidi igav see, aga väga palju tulengid täna palju ütlevad, et see on isegi täitsa mugav, sest nad saavad ise rahulikult omas tempos käia. Ehk siis sa ei saa mitte kuidagi nagu öelda, et sul ei ole aega seda teha, sest sa saad ise oma aja valida. See on hübriidõpet. Et tegelikult ütleme, ma ei tea, Saksamaal, kell on 12, hakkab tund, laivis lähevad kaamerad tööle, mikrofonid, kõik täis värgid, sa istud lihtsalt arvuti taga, sina oled siin Eestis, aga tund on Saksamaal,
sa saad tõsta ka virtuaalselt oma kätt, õppejõud pöördub su pooles, vastab su küsimustele, ehk siis oleksid nagu päriselt tunnis. Päriselt oled tunnis teiste õpilastega ja päriselt sa küsida, aga sa oled Eestis. See on selline asi nagu blended, ehk siis selline segatud õppe selline moodus. Ehk siis kuidas see nagu üldiselt välja näeb on see, et sa teed oma siis teoreetilise osa Eestis, noh, on see, kui pikk see on, oleneb see täpselt jälle ju kursusest, ja siis kas laboriteks, eksamiteks, mingiks praktiliseks osaks veel sa sõidad siis teise kooli. Ja see makstakse kõik kinni. Lihtsalt. Täiesti ebareaalne. Lihtsalt sõidad kohale. Ilmselgelt, et on väga populaarsed asjad, need blended õppekavad. Ja siis sa saad nagu reaalselt kohale ka minna, et valikut on palju. Ja Eurotech veel lisaks pakub veel lisastipendiumit nendele noortele, kes otsustavad Erasmusega minna siis välisõppesse, vähemalt 6 kuuks siis on ja noh, see ongi minimum. Saad veel lisastipendiumit peale, kui sa lähed meie siis partnerülikoolidesse. Et, me väga-väga tahame, et inimesed käiksid ära oma õppeaastate jooksul, olgu see siis baka või magistri jooksul, et see on ka midagi täiesti hindamatut. Et see, vähe see, et CV-s, aga teile inimestena ka, et te muutute, mitte nagu halvas suunas, aga ainult ülesmäge te muutute, et te lihtsalt kohtute nii palju teissugust inimestega ja mõttemaailmatega ja et ärge hoidke ennast ainult Eestis sees, et tänapäeval on ikka niivõrd lihtne tegelikult minna välismaale, et kui 10 aastat tagasi, jah, kui ma koolis olin natuks rohkem 12 juba, Ma mõtlesin, et tahaks ka minna, ja, aga kogu aeg öeldi, et oi, sul, ma ei tea, keskmine inne, siukene 4+, enne, muidu pole üldse mõtet kandideeridagi. Ei, kohti on nii palju, noored, lihtsalt minge, valige endale, võtke kuridi raamat lahti, seal on kõik Euroopa riigid ja muidugi maailma riigid ka veel on, ja lihtsalt Euroopas on lihtsam liikuda Euroopa liidus eriti. Lihtsalt minge, te ei kaotu mitte midagi, te ainult võidate. Te saate raha lihtsalt peale, teile visatakse, lihtsalt köhitakse pappi. Minge, noored, minge. Ärge tehke seda viga nagu, mis mina tegin, et ma ei läinud. Teie minge. Aga sa ütlesid, et see, et no vihjasid, et tulevad nagu mingid majandusülikoolid ka veel. Mm-hmm. Kus sa näed, et see Eurotechi asi on, ütleme, 2030 aastal, 7 aasta pärast? No 2030 on meil ikkagist, noh, kuidas seda nagu ellu viiakse, see on ka nüüd sellele, kuidas me loeme, eks seda, aga 2030 aastaks Eurotech on planeerinud sellise nagu kooli, sellise eesmärgi, et mobiilsus on 50% kõikide tudengite peale. No, loomulikult seda füüsiliselt ei saa teha, siin pole kohtigi, me räägime ju, Münchenis on 50 000 õpilast, et kuidas nad nagu meile peaksid tulema, meil ei ole ju pakkudagi füüsilis kohti, aga just, et 50% partner ülikoolides kuidagi siis võtaksid endale õppeaineid üksise seast, no, et see kasvaks nagu niivõrd suureks ära. Me ju tegime selle video ka, see tunnel vaata, me leiutasime selle ja. Füüsilise mooduse, kuidas kohale tulla läbi tunneli. Ja täpselt, et jah, et kõik ükid käisid meil Eurotechi tutvumisõhtul, ütleme siis mis sauna õhtul või pizza õhtul ja me brainstormisime siis ideid, kuidas võiks Eurotech areneda. Aga see on nagu Eurotech enda suur plaan, kus me võiksime 2030 olla, et siis tõesti mobiilsus oleks 50%. See tundub väga hull number. See ongi väga hull number. Aga no eesmärk peab olema võimas. Et mille jaoks me seda muidu teeme? Mille jaoks Euroopa komisjon? Meil üldse pappi viskab selle jaoks. Mille jaoks tehnikülikool ise paneb veel juurde väga suuri summasid, et seda asja arendada. Et ikkagi suurte eesmärkide nimel. Ja teie endi jaoks. Me ei tee seda enda jaoks. No, Ülikool ei tee seda selle jaoks, et lihtsalt mingisugust linnukest kirja saadud, vaid see on tõesti mõeldud ikkagist 90% tudengitele. No, natukene on ka töötajateleks, et töötajad saavad käia ja seal ennast arendamas, aga ikkagist tudengitele. Ja lõpuks, kuidas siis peaks riik ja ühiskond arenema, kui mitte läbi hariduse? See on ju see, millest kõik on kogu aeg rääkinud, nii et tegelikult ka, pange see pilt kokku. Te peaksite veel siia kutsuma kellegi, kes te olesti mingi haridusest veel, te oleks rektor Tiit Landi siia kutsuma, ta hakkab teile rääkima, et kuhu suunas peaks ühiskond edasi liikuma. Kuule, aga see on hea soovitus sügiseks. Ja, Tiit on väga äge. Äkki sa siis poetad paar head sõna Tiitule ka. Oi, ma poetan. Olen, mis kingi mulle tõite, aga ma juba tean teid kingi. Sinna jõuame. Aga no liigume vaikselt sporditeemade peale, varsti räägime suvemängudest ka, aga enne on huvitav asi, mis siin koolis ringi liigub rektori karikas. Yeah, see on yeah.
Tiidu enda oma. Pidi ilgelt suur olema. Ma, kus see üldse on? Ma ei ole seda näinud. See on meil... Kuule, tegelikult rektori karikas... Kas te tahate seda karikas praegu rääkida? Just me füüsilisest tahaks, karikast? Ei, ma arvan, tahaks, et... No, füüsiline see sellest, aga nagu... Põhimõtteliselt, kust üldse see asi alguse sai see rektori karika teema? No, tegelikult see on ajalooline event, et see ei ole üldse nagu kaugeltki mitte minu idee. Et see rektori karika sõike sari on toimunud... Noh, no see oli enne mind juba aastaid ja aastaid ja aastaid, ehk siis ma tegelikult ajalugu väga ei teagi, ma üritasin otsida, aga see oli täpselt siukene tudengite aetud, on ju, liiga palju seda kuskile kirja ei pandud, eriti tollel ajal, et võib olla raamatukogus meil kuskil seal arhiivis on, mingid asju kirjas, ma siin päris jõudnud ei ole, aga ühesõnaga see ongi siis karikas, rektori nimeline karikas, kus võistlevad kõik teaduskonnad, see on ka ajalooline, et alati on teaduskonnad oma vahel võistelnud. Tudengid, töötajad ja vilistased, see on alati olnud täpselt see sama. Lihtsalt, mis aladel nad võistlevad, on alati olnud midagi väga teistsugust, üldiselt nad on olnud sellised väga tõsised, me räägime siin võrdpall, korvpall, male ja midagi on kindlasti veel. Ma räägin, need on ajalus kogu aeg muutunud ja siis ma mõtlesin, et seda võiks nagu taas elustada, et reaalsus on see, et seda ei ole nagu võimsalt aetud ikka aastaid. Isegi siis, kui mina olin koolis, ma mäletan, et see oli siukene juba väga hingitses, et noh, nagu ma teile siin ennem kaamerate tööle panemist rääkisin, et oli rektori karika korvpall tulemas. Maandusteaduskond oli siis ka nagu mängimas korvpalli. Mulle lihtsalt keegi andis, et särgid kätt ütles, et kuule... Mingi hetk on nagu sportas korvpall, ma ei tea, mingi kohale, väga täpselt kellaga ei teadnud ka, enam vähem päeva teadsime, läksime hommikul kohale ja no siis nagu mängisime ja kes see lõpuks võitis, noh, ega väga ei teagi, on ja, et mis sealt saadi, mis sealt võideti, täiesti siukene lappas ütleme asi, aga idee on väga võimas, kuidas tuua ülikooli kokku, et kui see oli siis ikkagist, noh, mõte oli ju sama, tudengid vilistased, ja töötajad, aga käisid ainult tudengid, siis eelmine aasta, tegelikult juba üleeelmine aasta, kes oli COVID, läksin Tiit Landi juurde, rektor Landi juurde ja ütlesin, et hei, nüüd on mul selline idee, oli ajalooline event nagu rektori karikas, paneme uuesti käima. Et mul on vaja ainult head sellist motivatsiooni noortele. Tiit ütles, et 10 tonni sobib. Ma ütlesin, et say no more. Ma ütlesin, et ma ei hakka isegi rohkem midagi plärisema seal. Ma ütlesin, aitäh, rektor Tiit Land. Kantsin tale ette. Ma mingi ette tegin ka ju noorte seas küsitluse. Tei vist siis ei olnud. See oli täpselt see COVID aeg, kus ma mõtlesin, et me hakkame pihta, kes tuli COVID peale. Ma tegin küsitluse, et mis aladel võistelda tahate. Seina asju. Isegi lume sõda taheti mängida. Aga no siis Eestis on väga raske seda planeerida. Lund võibolla ei ole. Ühesõnaga selle jätsime välja ja 13 tükki siis valisime selleks aastaks piloot aastaks välja. Täiesti crazy. Septembrist kuni siis maini korraldada. Noh, ja detsembrist põhimõtteliselt ei tee. Ja jaanuaris ka mitte ju. Ehk siis mis on september, oktober, november. Veebruar. No veebruar, märts, aprill, mai. No 7 kuuga 13 ala. Täiesti crazy. Ma ütlen kohe äärmine aasta, kui 13 tule. Aga see oli lihtsalt proovimiseks, kas töötab, kas inimestele meeldib. Aga jah, kantsin rektorile ette, et 13 ala tuleb. Ütles, et tavai proovime. Viskas mulle 10 kilo. Ütles, et see läheb võitja teaduskonna üliõpilas kogule. Ütlesin deal. 13 ala on nüüd läbi. Alates, mitmest on teine, jah. Üleile sai läbi ja mul on hea meel teatada, et piloot aasta oli ülimalt õnnestunud, ülimalt populaarne ja järgmine aastal see läheb väga palju suuremaks. Kas me teame, kes võitis ka juba? Teame küll, ma võin seda siin tegelikult välja öelda, et ma ei ole lihtsalt veel ametlik uudist teinud, ma pean veel viimasest etapilt veel punktid kokku lugema, aga Mereakadeemia on siis võitja, kes tegelikult juba... esimestest etappidest saadik vähe sellest, et nad tassisid oma 50% oma teaduskonnast kokku väiksest pisikesest teaduskonnast igal etapile, siis nad tegelikult olid ka sportlikult alati eesotsas. Ehk siis nad igati väärivad. Majandusteaduskond alustas vaikselt, nad väga ei saanud aru, mis toimub. Ei täpselt, ei saanud väga... Ja keegi on nagu kursis, on ja see on ka minu probleem, on ja jõudnud seda liiga palju võibolla reklaamida, aga majandusteaduskond... Vähemalt viimase seisuga tegi ikka väga võimsa tõusu ja kui te olite tegelikult kogu aeg viimasel kohal, siis nüüd ma ei imesta, kui te võite isegi täiesti teisel kohal olla. No, insenerid on natukese jäid, aga ma usun, et pronksi saate kindlasti.
Nice. Ei, tõesti, tõesti väga-väga võimas, et majandusteaduskonda ma kiidan siin eriti viimaste paari kuu jooksul. Kuule, kas need noolemängu tulemused said paika lõpuks või? Ma käisin need käsitsi kõik üle, need skoorid on paigas, aga ma lihtsalt igaks juhuks üles hakkan panema neid ja et ma panin see top on üles. Et seal läks jah veidi Exceliga lappama, nagu ma enne ütlesin, ma ei ole väga IT-vend. Ma üritasin seal endale mingi järjekorda tõmmata, aga see tõmbas kõik nimed, skoorid, kõik asjad segamini ja ühesõnaga mulle kirjutas siis äkki 83 inimest, et kuule minu nimi ja teaduskond ei klapi ja ma ütlesin, et okei, tavai, võtsin kõik maha ja käisin nimi ja tulemusaaval kõik need käsitsi kirja pandud asjad uuesti läbi 300, ma ei teagi, no ligi 350 nime ja tulemust käisin kõik üks aaval uuesti läbi, et need korda saaks. Mul oli 10. Koha tulemus vist. No päris hea. 310. Kohta. See on väga viisakas. Kohe peale mindis, kas see Annabel meie rühmast ja minu arust, kas ta jäi teiseks või kolmandaks üldse nagu ja ta ütles, et ta viskas esimest korda põhimõtteliselt. Aga see nii ongi, alge ja inn aitab. Ja seal ongi, sa lihtsalt paad silmad kinni ja palud kõiki uusi vanu jumalaid ja lennutud nooli, eks? Aga lektori kallikas sõike oligi, ütleme nii, et... Jah, oligi, tudengid olid enamus, aga see on ka loogiline, meil on ju 8000 tudengit ja vilistlastel on raskem tulla, kui on eriti veel tööpäeval, keset tööpäeva kuskil nagu mingisugune ala. Ja, aga sellegi poolest ma arvan, et 15% olid kindlasti vilistlased, mis on väga hea tulemus arvestades, et see on piloot aasta, liiga palju reklaami ei ole jõudnud tehagi, inimesed ei saa isegi aru, et mis asi see täpselt ongi või mis asi mitte. Ma pakun, et töötajad oli umbes sama palju, 15%, ehk siis ülejäänud 70%, 65-70% olid tudengid. Ja minu jaoks on see väga hea, et üldse vilistasi käis. Et sellepärast te mõtlete ka, et miks äkki ma tegin 12. Kuueni mingisugused alad siin nõues lihtsalt, ala telefoni heide või auto lükkamine. See oligi selle jaoks, et vilistased jõuaksid peale tööpäeva kiiresti siia ja käidi. See on otseses mõttes noored paarid, abielu paarid tulid koos oma asju tegema peale kella viite kiiresti ära, et saaks sektori karikast osa võtta, et see ikkagi kevadeks oli niivõrd palju see sõna levinud. Alguses oli jah, seal liiga palju ei tulnud vilistlasi, aga ikkagi kevadeks oli juba asi täiesti muutunud ja ma arvan, et sügisest läheb see veel paremaks. Nii, aga enne kui me sügiseni jõuame, siis rektori karikas on nüüdseks läbi. Ja nagu me siin natuke vihjasime, siis suvemängud on selline suur üritus, mida kõvasti promotakse meie koolis, aga tegelikult see ei ole ju ainult meie kooli asi selles mõttes, et see on üle-eestiline värk. Vist isegi igast ülikoolist on sealt osalejad. See on nagu nii hull teema, et on isegi nummerdatud pileti arv, et ühesõnaga kui mitu piletit igast koolist ja igast teaduskonnast enam vähem osta tohib. Et noh, need piletid pole saadagi, need lähevad ära rutem kui Ramsteini piletid on ju ja nii edasi, et mis asi see suvemängud on, noh, mina kuulsin ka nüüd selle lõppeaastal esimest korda sellest asjast, et... See on nüüd säge, et esmakursused juba kuulevad sellest, on ju, et kunagi oli olukord, kus sa tulid esimest aastat kooli, noh, sa ei saanud aru, mida sa teedki siin, on ju, vähem sellest, et sa üldse kuulsid suvemängudest midagi, aga tõesti suvemängud on siis... Kõikide, noh, ütleme peaaegu kõikide, kõik on kutsutud, ma ei saa öelda, et 100% alati kõik kohal ka on, aga lihtsalt lihtsuse mõttes ütleme kõikide Eesti kõrgkoolide vaheline sugune võistlus, mis toimub Käärikul iga aastast 99, võibolla oli 2000, minu meest oli 99, aga ühesõnaga tõesti, et üle 20 aasta on seda korraldatud, alustati väga väikselt 100 inimest, siis 200, no enne siis see tiksus vahepeal seal 200-300 peal, siis tõusis kuskile 600 peale ja lõpuks hakkas neid tonne seal tulema juba, noh, tonnine täis lööma seal kuskil 2000, no ma pakun 10, Martin Malm teab seda väga palju täpsemalt, tervitusin Malmile, aga siis ei olnud kunagi sellest probleemi, et noh, et piletit ei saa, no. see ei olnud nagu jutuks, aga nüüd see piletite teema, miks see nii suureks on läinud, äkki tuligi COVIDist, et inimestel kuidagi, inimesed said aru äkki, et kuulge hei, et see kõik võib üks hetk kaduda niimoodi, et võtame elust kõike, mida võtta annab ja noh, see on ainult sellepärast, vaid ka sellepärast, et suvemängud on lihtsalt haiged asjad, seal on 40 erinevat spordiala, noh, seal on sporti ka, päris sporti ka, eks, aga noh, seal on 40 erinevat, me räägime siin seinamäe sajast 100 meetrit, no siuke, ma ei tea, näete või?
video pealt see ei tee, see ei tee justiceid sellele asjale, see on 100 meetrit lihtsalt seinast üles kronimist. Sa jõuad üles, sa toidad parte kiiresti, paned Robertit on ja siis lähed järgmise alal edasi. On ja, kui sa pingutad seal mäel, on ja sa 100 meetrit lihtsalt otse üles. Elamusjooks, paned mööda graave, mudast läbi, jõest läbi. No tõesti, see on tõeline elamus selle läbi jooksmine, selline 1,5-2 kilti. No, need on näited praegu, tõesti ka mobiili heited, autolükked, kõik, mis ma siin tegin, see oli väga palju, ma võtsin inspiratsiooni suve mängudest. Korvpallid, jalgpallid, ujumised, triatlonid, ümber järve jooksud hommikul, loomulikult peod, noored peod, see peod on lihtsalt legendaarsed, kui te käite, sul on seal 1500 pluss, noh, eelmine aasta 1800 noort, kõik on metsa sees ja lihtsalt armastavad üksteist, on ja ma räägisin nagu füüsiliselt, on ja no seda tehakse ka, on ja kindlasti, on ja aga lihtsalt inimesed armastavad üksteist ja tantsivad koos ja toetavad üksteist, et see on tõeline nagu Lille laste festival. Ma ei ole vist 10 aasta jooksul mitte kunagi, mitte ühtegi kaklust näinud, mitte kunagi, ma ei ole kunagi kuulnud, et see midagi isegi on varastatud, kindlasti nagu võibolla on, aga see on ka võibolla pool kogemat, et keegi purjus peaga arvas, et see on nagu mingi nende asja võeti ära, siis jäigi kadunuks, eks. Et see on tõesti täiesti uskumatu keskkond seal. Sa lähed sinna, sa vaatad Tartu Ülikool, meie suure toalnased on. Aga tegelikult on nad kõik väga toledad. Vaatad, et lähed üksinda näiteks sinna. Noored, kui te mõtled, et mul ei ole kellegi minna, mul ei ole sõpru on ja mingi üksinda. Mina läksin esimene aasta üksinda. Lihtsalt läksin. Aastal 2012, see oli mu teine aasta. Ma läksin lihtsalt üksinda kohale. Ja vaatsin, mina venad seal ümberkaudsel, tegid mingi ringi, sorry. Grillisid, üks vend mängis kirja, ma läksin sinna, kui hei, ma tohin tulla, ma isegi ei teanud, kes nad on, ja siis loomulikult nad võtsid mind üle, nad andsid mulle süüa, nad andsid mulle juua, ja täpselt nii see ongi, järgmine päev ma isegi ei mäletan, kes nad olid, aga see ei olegi tähtis, sa lähed sinna, kõik on su sõbrad, võistlusareenil, loomulikult te võistlete, selline läheb seal hulluks andmiseks ja ikkagi kaasa elamiseks omadele, aga See on niivõrd kõva koht, et te räägite seda oma lastele tulevikus. Seal käivad siia maani inimesed, kes käisid aastal 99-2000. Nad avastasid üksteist sellel üritusel. Nad on koos, neil on lapsed. Ja nad käivad siia maani seal ostavad pileteid, et lihtsalt kogeda seda taaskord. See on väga kõva. Et palun noored, andke endale taaskord võimaluse nii nagu ka Eurotechiga. Andke mida tudengelule võimalus. Tudengelu on, ütleme, pea sama tähtis kui teie õpingud. Mis need põhilised alad on siis? Mäest üles saab joosta, telefoni saab pisata. Nagu võtsin, seal on 40 ala. Seal on, no, ma proovin kohe peast lihtsalt midagi ette lugeda. Slip and flip. Nii, noolemäng. Mäest üles jooks. No, seda. See ei ole lihtsalt mäest üles jooks, aga see on sott rooma. Kas see on esimene päev või millal see on? Sellepärast, et sukkest asja ei saa panna teiseks päevaks, ei, oli, kui pidu ei, on olnud eelmine päev. Oota, ma sulle räägin. See oli kunagi kolmanda päeva vana hommikul. Inimestele pandi alkomeeter ette, et kas sa tohid rajale minna või mitte. Alguses oli loomulikult ilma alkomeeter. Siis võid minna. Ei, kui sul oli liiga kõrge, siis siin igaks juhuks ei lastud, aga kunagi on seda ka, nagu minu ajal ka, pühapäeva hommik, lihtsalt vaadati, et okei, sa nagu enam-vähem elad on ja mine, on ja. Sealt samast mäest oli ka alla jooksmine kunagi, on ja, et aja peale. Ei, I shit you not, nagu. On ja, siis hakkate liiga palju luid murdma, siis mõtled, et kulge, äkki see on ohtlik, on ja. Me oleme ikkagi Euroopas, et meil on tasuta ravi kindlustus, eks ole. Me oleme ikkagi, ja siis sa ei arvanud, kui teiste on ikkagi Euroopa Liidus, on ja, et võiks nagu normilt võtta, on ja. Et muidu läheb vähe kriisik seda. Naiste muda maadlus. Issand, mis seal veel on? No ma räägin, triatlonid, ümberärve jooksud, noh, paar kilti ütleme ongi siis nagu murdma jookseks. Seal on mobiili heide, seal on jalgpall, seal on mulli jalgpall, seal on kiiking. Kiiking on, seal on, oota, ma ütlesin, jah, seal on siis... Mulli jalgpall. Mulli jalgpall, sa oled see suure kuradi mulli sees, vaata. Yeah. Ja siis mängidki 5-5 jalgpalli, vaata. Vennad lendavad ühest väljakotsast teise, vaata. See on päris vets. see on väga vägev, noored, see on väga vägev. Mis seal on? Grillvõistus. Jah, grillvõistus ka reaalselt. Kes paremini süüa teeb? No kes paremini süüa, ütleme, seal väga suur osa läheb ka loomulikult presenteerimisele. Et kuidas sa enda toitu presenteerid? Ja ülikoolid mõtlevad täiesti uskumatud asju välja, et lisapunkte sellest saada. Küll serveeritakse, ütleme siis,
ütleme siis paljaste tüdrukute kõhtude peal ja see ei tee kõik, on ja ärge nüüd arvake, et see mingi sõge koht, see ei ole päris seksistik, on ka meeste kõhtude peal, on ja seega, kes praegu mõtlesid istandi maale, ain naiste peale, ei, meeste peal serveeritakse ka. Ühesõnaga, kuidas iganes on vaja lisapunkte teenida, teenitakse, on ja. Oppa, nii, oota, kus ma nüüd jäin? Indiaka, oota, kas Indiaka seast on, kas see vahetati ära, ehk Indiaka või? Ma ei olegi väga kindel, ehk rannatennis hoopis Indiaka asemel on ja. Siis on jalgpall, siis on rannajalgpall. Kas on mingid sellised... Rulluisutamine, mingi tõuksi sprint, no, jah. Aga sellised nagu mingid low effort alasid on ka rohkem või? Muidugi loomulikult, noole mäng ju. See on see, et sul on vaata õllekapp käes seal vahetse. No võt. On ju, vaata võtki silmad niimoodi, on ju. Sa saad kahte noole seda lauda korraga vaadata, eks? Vaata, mis nagu vastane teeb samal ajal. Lähed viskad selle ära, on ju. Väga low effort, see on väga low effort. Rannakabe, on ju. Rannakabe, lähed saad sisse ära, aga vähemalt sa chillida seal ranna peal. Võtad päikest, on ju, tõstad selle, on ju, saad kohe sisse ära. Tehtud. Kasti ladumine, ei, seal on, ei, nagu ma ütlesin, et spordialad seal tegelikult on hästi palju nagu nii-öelda meelelahutuslikke ja kerged alasid. Ei pea üldse muletsema, et issa, ma ei ole sportlane. 90% inimesed ei ole sportlased seal, on, seal aga kõik teevad. On, seal on väga tõsiseid ka, no ma räägin, korvpall on tõenäoliselt üks ükene, no seal on haige andmine alati, no ikka veri väljas käib seal, kindlasti ka jalgpall, seal, need alasid on võrdpall. Aga pigem on... 40 spordiala, kui pikka aja peale, mitu päeva see pulli kestab? No reede, 30 juuni see aasta siis alustame äkki mingi avamine ja avamistseremoonial äkki 12. No ma ei tea, ütleme kolm alustame, ma ei ole seda ajakava liiga täpselt lugend ja see kestab pühapäevani kuni kella, ma ei tea, kolmeni. Reedest kolme, reede kella kolmest. No ütleme kahe ööpäevaga 40 spordiala. Ja täpselt ja sinna sisse mahuvad veel kaks suurt pidu ka, reede õhtune pidu ja laupäeva õhtune pidu. Need kestavad hommikuni. Aine, sul ümber järve jooks on mingi pool kaheks hommikul, aga pidu kestab seitsmeni, no siis on kellad. Aga kas see ongi selle järgi arvestatud, et inimestel on suvel puhkused juulikuused, siis saate jaanipäevaks oma eksamid tehtud ja siis need, kes tööl käivad, nendel hakkab juulis puhkused, siis saab nagu käärikust välja puhata ennast. Aga reaalsus on, et see täpselt niimoodi tegelikult ongi ju välja kujunenud, on, et see kuupäev töötab. Me oleme ühe korra pidanud tegema seda jaanipäeval ka, täpselt jaanipäeva ajal. Aga see oli väga suur erand, käärikul toimusid siis äkki orienteerumise maailmameistrivõistlused, siis paluti, et kulge hei, come on, on ja. Noh, loomulikult, ja me mõtlesime, et Jaani päev läheb kõik metsa, aga ei, väga äge oli, väga võimas rahvas tuli sitakseks. Et täitsa teist moodi Jaani päevad, muidu paned ju kuskil vanaema maal, kuskil sõpradega lähed äkki Kernusse, paned sa šlõmm ja jood õlut ja järgmine päev on paha olla, on ja, aga siis, noh, seal on ka paha olla, aga sa vähemalt tegid hea väga palju trenni, on ja. Ja, võt niimoodi. Aga kust need mänguideed nagu tulevad, sest need spordialad nagu tunduvad küll täiesti crazy'd, et noh, nii suvemängudel kui siin rektori karikal, et noh, kes see ja kuidas genereerib sellised asju? No suvemängudel on aastatega tekkinud, ma nüüd ütleme, et seal on 25 ala kindlasti, mis on juba aastast, no mine metsa, eks? Aga on ka siukene koht olemas nagu EASL, Eesti Akadeemiline Spordiliit, nad korraldavad kaks korda aastas siis seminari, kus käivad kõikide ülikoolide spordiesindused kohal, noh, tudengid just. Ja ma olen ka seal korraldustiimis. Ja seal me teeme iga kord üksisugest, noh, kuidas me siis kutsume seda workshopiks. Me anname neid ülesande mõelda mingi täiesti mingi crazy uus ala välja, uudisalaks. Ja me ise hääletame, mis võidab ja siis see korraldatakse, et sügisel siis talimängudeks, talimängudel suvemängudeks ja niimoodi see ring käib ja siis alati nagu mõned alad tulevad. Näiteks slip and flip minu mõelest. Või slip and flip, ei, see tuli veits teistmoodi. Kunagi anti lihtsalt kõikidele kõrgkoolidel võimalus korraldada enda ala. TalTech pani, tehnikülikool siis, TalTech veel ei olnud. Meie tegime karaoke, või mina siis korraldasin karaoke, ma olin siis veel tehnikülikooli esindaja, ma ei olnud veel otseselt suvemängude korraldaja, ma olin tehnikülikooli poolne korraldaja. Ma korraldasin karaoke. see oli väga haige, aga lihtsalt üli raskine osale, et sa keegi ei julgend ju, ehk siis Lennu Akadeemia vennad panid seitsme ülikooli eest laulsid. aga see oli väga tore, no, rahvast oli murdu, aga keegi ei julgend osa võtta, on ja ühesõnaga karaoke oli kaks aastat me tegime, aga see nagu suri välja, sest seda oli tõesti ei tahetud osa võtta, aga vaadata taheti. Ja Tartu ülikool korraldas siis ka nagu uudisalana slip and flipi. Ma ei tea, teate, loomulikult teate. Ei tea slip and flipi või? Kus te elandu võtta? Ma muidugi teate vanurid ja õige. et ju kile on maas, on ju libe vaata. Ja saad libistatud see püsti. On ja paned selle vägi joogi alla, slipid, või sorry, flipid selle teist pidi, eks? Ja paned
paned tagasi, annab plaksu järgmisele vennale ja siis niimoodi käib. See oli niivõrd populaarne, et see on, nüüd, see on üks main evente praegu, et 1000 inimest vaatavad seda, kuidas ma ei tea, mitmeid tunde mängitakse slip and flipi. No. See on üks ka üks main evente. No. Et see tuligi sellest, et lihtsalt anname vahepeal võimaluse noortel ise pakkuda midagi välja. Ja noh, sa küsisid, kuidas rektori karikale ma alad sain, tegelikult ma väga paljud võtsingi sealt samast ja natukese mugandasin reegleid, et oleks nagu tehtavam siin ja küsisin ka noortelt, mida te siis tahate teha. Ja siis ma valisin populaarsemad alad välja. No nii, siuke pull siis käärikul ootab, kes ei tea, siis noh, loomulikult Google Maps aitab, aga vihje on see, et Tartu ja Valga vahel kuskil seal kaugel Lõuna-Eestis. Isegi Tartust ei ole isegi, no see on ikkagi jah, Otepe on ju kääriku, põhimõtteliselt Otepe, eks? Ja no ja kui sa suurt kaarti vaatad, siis no tõmbad see Tartu ja Valga vahele joone, siis no põhimõtteliselt seal on. Okei, okei, jah, tavai, true, selle vahel, aga ütleme Otepe, kui sa teate, kus on Otepe, siis te teate, no, siis kaugele sealt nagu eksida ei saa. Mm-hmm. Ja Valga on lähedal, ühesena, kui teil jooke pole, saate vahel piiril käia. Ja. No võtad, see on väga tähtis, see on 200 IQ move. Mm-hmm. Ei, no, meil on siin ikkagi põhja-eesti inimesed koos, et no, see, mis teise pool paidet toimub. Mina ei ole põhja-eestist. Ma olen ka sealt lõuna poolt natuke. Okay, Pärnu. Okay. Pärnu. No, see ei ole lõuna-eesti, see on täiesti eraldi. Pärnu on täitsa, ütleme, Pärnu on nagu eraldi kants. Pärnu on eraldi. Põhimõtteliselt, jah. Täitsa eraldi kants. Räägitakse Eestist on ja siis räägitakse eraldi Pärnust. Yeah. Tavast on. Ja siis lõuna-eesti on kolmas. ja. Eesti, siis on Pärnu ja siis on lõuna-eesti. Võib-olla saardlased ka vaatame niivõrd. Neil on oma riik, oma valuuta, piirikontroll. No, neil on oma lossa kõik. Okei. Siin on mõned küsimused on veel sulle vaatamist. Jaa, lähme, loomulikult. No problem, vastame kõigile. Nii. Ma olen hakkanud alati heietama. Te küsite mingi küsimust, aga siis ma lähen kuskile mingi küsimust. Ei, aga see on parem, kui sa räägid stoorit, kui see, et sa ütled ühe lause ja siis meil on okei, selge. Jaa, sest et ongi, ütleme, juhul kui meid vaatab mõni inimene, keda näiteks kunagi plaanitakse kutsuda kuskile podcasti või mis iganes, siis noh, no see on ka hull, et ega tegelikult me ju teeme tööd, noh, me ju valmistame ette, ma ei tea, kas seda on näha olnud või ei ole, mul võibolla, kui ei ole näha olnud, siis see on isegi hea, see on kompliment, aga tegelikult on seal taga nagu mingi planeerimine, mingi töö, mingid koosolekud ja siis, kui sa oled nagu selle välja mõelda, et mis sobib ja mis järjestuses ja kuidas me küsime, mis me teeme, ja siis sa saad siukse noh, 4 sõna vastuseks. Mm-hmm. Ja siis pead hakkama mm-hmm. just kui nagu noh, tead näpitsatega välja kiskuma. Et ega see on ka nagu noh, nii ja naa, nii et väga hea, kui tuleb neid stoorisid. Alati hea, kui külalised räägivad. Ja seda ju rahvas tahabki tegelikult teada ja näha ka, et kallid noh, seda. Miljonid pealt vaatad, võtke heaks, noh. Just. Musid püksine. Ei, no mingi 1000 inimest ikka tuli ära musid püksine. Läks tund aega, et tuleks esime ära. Seda ametliku infot me saame kodulehelt või kuskilt mõjalt ka, et... Kuule, aga sõike küs, et kes on su lemmik Taldeki kosso mängija? Toomas Raadik. Aga väga lähedal on ka Oliver Metsalu. Need on kallid head poisid siirisk, on ju. Nad on old schoolerid ka, on ju. Need on head pojad, on ju. Raadik on minu arust Pärnus ka mänginud. Ei, ta on ka igal pool vist. Ja journeyman, aga ikkagi Taldekist ta leidis ennast. Mm-hmm. Ja, siin leidis armastuse, okei, mitte päris Taldekist, aga noh, Toomas Raadik sai isaks hiljuti, kes veel ei tea. Ja see ka Tommi. Võsid püksi. Ja. Nii, aga mida sa seekord ootad suve mängudelt? Oi, no, seekord on siukene lugu tulemas, et meil on seal umbes 50 välis üliõpilast. Ma ei räägi meie enda koolist, vaid seal on nagu reaalselt Altost. Siis on Euroteki üliõpilased tulemas meie partnerülikoolidest, et seal on neid umbes, no ma pakun suurusjärg 30 kuni 50 äkki. Ja ma ootan, et neile, et nemad näeksid ka seda täpselt samamoodi. Et on saaks kultuurishoki. No absoluutselt, see on, no, nad saavad nagu nii, nad näevad naiste mudamaadest, mõtlevad, et what the hell, Eestis on seksistid või? Noh, võibolla veids olema, on, ja, aga nad saavad kindlasti ja ma kavatsen nende jaoks selle elu seal väga lihtsaks ja toledaks teha. Et ma ootan juba nende inimestega kohtumist. Muidu on kõik ikkagist väga sama võimas ja väga sama äge. Ja loomulikult esineja. Ma ei räägi, kes see on. Ah, ei tea seda. Ei, ma tean väga hästi, kes see on, aga ma ei räägi. Ma just lootsin, sa mainisid esine, siis ma nagu kuskil ei ole näinud, kuulnud, et... Ja, ei, see on saladus, see on okay. Saladus. Aga see on keegi vägev enne. See on... Ma olen vihjeks. Selle esineja lugusid on maailmas kuulatud miljardeid kordi. Just saying.
just saying, miljardeid nagu mitmuses. Ehk siis ma rohkem ütlen midagi. Oh. Aga on ta pärit Eestist või mõjalt? Ma ütlen rohkem midagi. Oh. Igatahes nüüd on hype on veel kõrgemal. Hype on kõrgel. Kas sa... Sa oled mõelnud oma karjääri peale, kas sa tahaksidki nagu TalTechis lõpetada, TalTechi legendina oma karjääri või, või mis mõtted sul on? No praegu ma ei ole otsin mõelnud, et ma tahaks kuskil ära minna. Aga loomulikult ma ei hakka ütlema, et ma kindlasti kunagi ära ei lähe, kunagi ei tea, mis pakkumised võivad juhus tulla, aga, aga ma lihtsalt tunnen ennast siin nii hästi. See, mida ma teen, ma näen koheselt tagasi side, et kui ma teen midagi, ma näen kohe, kas inimestele meeldib või ei meeldi. Kui ma olen kuskil mujal, ma ei tea, veel suuremas keskkonnas, mingisuguses ettevõttes näiteks või ministeeriumis jumalauda, seal võibolla ei näegi enda vilju, mitte kunagi, aga siin ma näen igapäevaselt seda. Ma näen, kui tudengi naeratab, ütleb, et raiskan ja oli see hea, ja tuleb mu kolleeg, ütleb, et kui Tom tubli olid, ja, siis ma arvan, et seda saan ainult TalTechis praegu, vähemalt emotsionaalselt ja ma arvan, et sellene hetkel ma ei näe küll, et ma peaksin kuskil olema. Mul ei ole piisavalt kogemuski, ütleme nii, et ma üldse kuskile veel, ma ei tea, kuhu ma peaksin pakkumise saama, aga kui ma peaksin saama, siis see peab ikka väga magus pott olema, eks? Et ma üldse mõtleks ingi selle peale, et ära minna. No igatahes, kui teil on vaja hypemanni või päevajuhti või ürituste korraldajat või sõukest. Ulma isa. Ulma isa. Oled teinud sõukest asja? Paaril sõbral olen teinud, jah. Olen teinud ikka. Ühesõnaga, ma olen kõike teinud. kõike olen teinud. Aga mida sa tahaksid veel TalTechis korda saata mingid suuremad asjad? Ta tahaks kindlalt teha. Oi, kuri vaime. See on hea küsimus. Mida ma tunnen, et TalTechis veel... Ma ei tea, kas need on, võibolla on mu unistus, aga need, ma ei saa need ise teha. Ja. Ma tahaksin, et meil doktorantuuri tuleks inimesi rohkem juurde, see ei ole minu teha, see ei ole isegi kaudselt mitte minu töö. Aga see on lihtsalt, et ma näeksin, et TalTech saaks rohkem doktorantuuri inimesi. Mis on väike probleem, see ei ole mitte väike, vaid see on tegelikult suur probleem, mitte ainult meil, vaid ka Tartu ülikoolil, Tallinna ülikoolil. Et doktorantidega läheks asi paremaks, see tähendab seda, et me saame endale õppejõude juurde hägedaid noori. Praegu ongi see, et noh. Lihtsalt professorid hakkavad ka ju ikkagist vanaks jääma, nad hakkavad ka väsima, meil oleks tegelikult vaja entukaid vendi peale, noori. Ehk siis ma loodan, et sellega tehnikülikool parandab ennast, vabandust, terve Eesti haridusmaastik, siis ma lähen kõikidest ülikoolidest. Ma loodan, et ülikoolid saavad veel rohkem rahastust juurde kui praegu, see aitabki seda kõike luua ju. Taaskord see ei ole minuga mitte midagi pistmist, aga seda ma tahaksin näha. Ise, mida ma teha saaksin, fucking hell, ma lihtsalt ütlema praegu, sest ma praegu konkreetselt teen seda, rektori karikas, ma loodan, et tulevikust võtab sealt igast etapist osa 1000 inimest, igalt etapilt tonn. Teeme ära, see on tegelikult täiesti tehtav ju. See on osad etapide viines, no korvpall, no 8000 pluss, vilistlasi uudiskirja saab ainult 18 000 inimest, vilistlasi on meil, ma ei tea, no kümneid tuhandeid. Et see on võimalik, noh, osad aladega ei ole, noh, me räägime siin korvpallist, võrdpallist, noh, seal sa ei saa teha 1000 inimesed turniiri, aga on alasid, mida saaks teha, noh, aga see peaks olema järjepidev töö aastaid. Võt. Järgmine aasta ma kindlasti tahan kahe kordistada praegust arvu. Praegu see on juba hea aasta kaupen, ma teengi järjest suuremaks. Ise mõtlen ka hetkel, et võiks järgmine aasta nagu igast asjast juba osa võtta. Et see absoluutselt, aasta, absoluutselt. Nagu... See on väga-väga kasulik, natuke see punktisüsteem muutub ka, et ei pea üldse muretsema, et meile akadeemia automaatselt kõik ära võtab, sest need on nii pisike, nad saavad nii palju osavõtuvest punkte koefitsientidega, aga ma natuke muudan seda, ehk siis järgmine aasta on kõikidel teaduskondadel ikkagist väga-väga kasulik kõikidest asjadest osavõtta. Et siis vaatame, mis summadest me räägime ja kellele ma järgmine aasta selle pappi saaks välja köhida. Noh, või vabandest rektor Land. Mina ei kõhi midagi. Nii, aga nüüd kõige raskem ja provokatiivsem küsimus üldse selle episoodi jooksul. Oled valmis? No, provotseeri mind. Mis on sinu lemmik teaduskond? Näed, kus mees igistab. Praegu tuli, enne tuli tund aega. Majandusteaduskond on alati mu südames. Ma olen ju selle vilistane siin, ma olin aastaid selles samas majas. Ma ei teinud mitte kuskil, meil on mitte ühtegi loengut, mitte kuskil mujal. Kõik olid siin majas. Ehk siis ma tunnen seda maja läbi ja lõhki. Aga võibolla ma peaks ütlema praegu lihtsalt sükene... Tead, Medakadeemia on väga tubli on see aasta. Ma pean tegelikult andma neile kudoseid. Et see, kuidas nad ikkagist pingutavad iga asja nimel. Nad teavad, et nad peavad seda tegema.
ja nad teevad seda. Väga ägedad inimesed ja te teate ise ka neid inimesi seal, David Amme ja et ma pean praegu ütlema, et minu hääl läheb praegusel hetkel Mereakadeemiale, sest nad väärivad seda, tõeliselt väärivad. Aga tegelikult maailmast on kõik, loodusteaduskond ka pisikesed, kõik tunnevad üksteist armastavad, see on oh, musikalli põi, on ja. Insenerid, üli targad inimesed, üli suure võimas, on ja. Itikad, noh, no tõesti, tõete kõik ägedad, mul on nii, tegelikult on raske nagu öelda, aga ma pean lihtsalt ütlema, mille hakka teeme praegu, lihtsalt see on. Aga tegelikult see on selles mõttes väga, väga kohane, et kui ütleme, kui öelda kellelegi Tallinna Tehnika Ülikool või TalTech on ju, või mis iganes see nime kasutada, heal napsab mitu nime, siis noh, ilmselgelt inseneriteaduskond tuleb pähe, IT-teaduskond tõenäoliselt tuleb pähe. Loodusteaduskond võibolla mitte nii palju, aga ilmselt tuleb ka majandust, paljud ei tea, et saab õppida siin, aga no, okei, okay, ilmselt ja. Tuleb ka, aga noh, aga see, et tõesti Mereakadeemia koos oma kõikide erialadega, et saab ka seda õppida, et kui teie süda kuulub merele, siis võibolla on TalTech ikkagi õige koht teie jaoks. Ei, absoluutselt ja väga väärikas koht on see Mereakadeemia meil, et kunagi mõtled, et võibolla päris siin ütleme, Mustamäe kampusest teie koht ei ole, siis mõelge Mereakadeemia peal, nemad asuvad me üldse kopli taga otsas, liinides, ainu, tänapäeval see kõlab väga hästi, kunagi oli see siis nagu süstla park. Kuule, mis kuma, kunagi viis aastat tagasi, ja, tagasi no. oli see hirmus koht, ja, päris, põlen päris, majad ja mida iganes on. Ja, no. Mingi Mati käis seal süstalveenis ja aga praegu on see väga kõva koht, väga äge koht ja te saate sinna õppi minna väga ilus ka. See maja on vapustav õppehoone. Ma ei tea, kas te olete käinud Mereakadeemia õppehoones. Ma sees ei ole käinud, aga ma tean suur suuke. Äkki võtate M-tüki kokku ja lähete teete külastu sinna. Taavi kindlasti teeb teile väga hea meelega seal tuuri. See on väga ilus. Pane kirjalar. Tuur, tavaid. Soovitan soojalt. Nii, aga kuna me siin juba siis hariduse rahastamisest rääkisime ja rääkisime aga võistlused, kus saab oma teaduskonnale raha võita, siis selline majandusteaduskonna üliõpilaskogu podcasti väga traditsiooniline küsimus. Kui sulle kukuks sulle 1 000 000 eurot, mida sa sellega teeksid? Ma olen selle peale mõelnud mitmik kordi. Ma olen mõelnud natukse suurema summa peale, aga traditsioonilt miljon. Pool miljonit ma teen niimoodi, et ma panen lihtsalt suva korterit alla, on ja, panen kõik üürnikid täis. On ja. See on, ma arvan, see on iga inimese vastu. No 2 korterit on see Tallinnas täna. Ei, no ütleme kuskil Lasna ja võibolla saab 4, on ja. Võibolla saab 4, 125 each, on ja. Okay. Äkki saab praegu. Veits kõpitsed, viies otti eest saab. Ja ülen viies otti eest, noh, loomulikult kodu on ja paneks, võtaks mingi kenama auto ka, on ja, pruudikesele, on ja, tulevase labikaasale, on ja. Ja üleend, tead, ma lihtsalt, ma teeks ülikoolis üksid asju, mida ma ise teha tahan, vaatan, kurat raha väga üle, muud, oh, ärge mõõtsige, onu Tommi maksab, on ja, ja ma võiks midagi ägedat teile, lihtsalt noortele, on ja, no töötatele ka, on ja, aga pigem noortele, et saaksin reaalselt teha mingisuguseid, no täiesti kreisisid asju, mille jaoks mitte kunagi raha ei ole, aga siis on. Väga, väga cool. Selline oli siis juhke uhke episood meil Tom-Erik Loomaaga, aga me siin veel siit ära elase kohe, sellepärast, et kuna sa oled ennast, et oota, joo, ela aru, stop, kus sa, ei, mine tagasi, kas sa saad? Räägi oma jut lõpule. Ei, no kus, noh, praegu sõitsid sisse, ma mõtlesin just, et Tom on ennast siin nii ilusti juba kohanend paika, ta on peaaegu nagu podcasti tiimi osa, et las ta tutvustab ise seda raamatut, ta siin viis kurssi enne, kui kaamerad üldse lahti tegime, on ju. Ta siin viis kurssi ennast, kirjastus Helios, nagu ikka, on meil välja pannud siis raamatu külalisele. Jaa, et siis tõesti sain Will Smithi raamatu alapealkirjaga, kuidas hoida ennast laval tagasi ja mitte lüüa. Ühesõnaga, no tähendab, Will Smith on kirjutanud raamatu, kuidas ennast tagasi hoida ja mitte tegeleda vägivallaga ja ma kindlasti loen seda. Ja kuidas end kaitsta löökidest. Ja kuidas end kaitsta ja ma vaatan, et siin on isegi peatükk tema... Isegi värvised pildid on sees. Ja tema abikaasa poolt Jada Pinkett Smith on siin kirjutanud ühe osa, et kuidas olla true abikaasa, et kindlasti on mul seda vaja, ma olen varsti abi ellumas ja ma kindlasti... palju õnne!
ja see, mis Tom, see nagu vägivald inimene ei paista, aga võibolla laval tagasi hoidmist, noh, ma ei tea, eks see jääb iga ühe otsustada, ja, kas on vaja, ja. Kas ei ja. Ole vaja. Vaatame, kui siin natukse joogine ela rüppab mõnikord lavale, ainult, ja siis ma vaatan ka, et kurat, sa minu nime ära suhu võta. Ei, siis sa oled raamatu läbi lugenud, sa tead, vägivallani see lasku. Ja ma ei lahenda ja midagi. Pakud, ja siis sa pakud, et kulla ela rääki, sa tahaksid mu käest raamatut laenata. Jah. Jah, äkki. Siis ma tõesti jagan sulle Will Smithi näppu. Aga kas Will Smith on kõige parem vend ennast tagasi hoidma? Võibolla see raamat räägib just sellest, kuidas hästi lüüa. No ma arvan, et Tom saab läbi teada. Lüüa. läbi lüüa. Kuidas Tom, läbi lüüa? Ära, Tom, boksed, ütled, ära löö pihta, löö läbi. Tom loob see raamat läbi ja siis räägib meile ka. Võibolla, miks mitte juba mõni teine kord, kas siin või mõnel muul diivanil. Igatahes selline sai siis selle hooaja viimane episood MTÜK podcastis. Suur, suur, suur aitäh kõigile kuulajatele. No nüüdseks ma julgen juba öelda fännid ka. Ma sain sellest fläkki enne, kus juures ma ütlesin fännid ja siis öeldi, oi, teil on nii vähe kuulajad, ma kuulan aega ajalt ainult. Aga meil on iga episood on 1000 kuulajat. Kui sul on üks fänn, no okei, okay, kallis fänn, aga ma arvan, kaks on ikka. Teie enda vanemad raudselt ema. Ja lihtsalt vanaema, mis su vanema nimi on? Malle. Aino. Ah, Aino. Nii, Aino. Issand jumal, oh my god, Elar on nii tubli armast. Ta on ju fänn. Ja sinu ema ka. Ema, isa, vanaema, vanaisa. Nad on ju fännid. Eks siis, just. Ja vähemalt seda, M-tüki chat. Kes iganes seda ütles. nii. nii palju Sotid sulle. Sotid selged. Yeah. Sotid selged. Selline see episood sai, selline see hooaeg sai. Loomulikult, nii kui nii te juba jälgite, jälgige edasi kõiki meie sotsiaalmeedia kontosid. Meil on YouTube, meil on Instagram, Spotifyst saab kuulata. Mille see laivis üldse on? Nädala pärast umbes. Nädala. Ja. Ehk siis kuulajate jaoks kohe te just kuulesite seda osa. Ja. Te jaoks ongi praegu. ja suvemängude piletid on ilmselt läbi möödud kõik ammu-ammu, aga järelturult absoluutselt, kui te tehnikülikoolist mingi lihtsalt Tallinna tehnikülikool või siis TalTech suvemängudel, siuke Facebooki grupp on olemas, seal inimesed müüvad iga päev. Pange kirja, et lihtsalt kirjutage, hei, ma tahaks osta, inimene müüb sulle, näed, et keegi müüb, ostad ära. Ja see läheb aina suurema hooga edasi siin jaanipäeva teel, et inimestel selgub, et kuule ma ei saa minna, keegi jääb haigeks, et ärge heidke meelt, kui teil praegu piletit ei ole, järel tulul saate ja teil ei tehta siukest olukorda, et müüakse viie sotiga. Ja väike disclaimer enda ülikooli pileti jääb ostma, et kui meil siin millegi pärast tartumad meid kuulavad, siin vaatavad, kuidas ja. Eesti parimas ülikooli selle on, et siis oma kooli pilet tuleb osta. Kuulge aga super, meiega oli Tom, mina olen Andres, mina olen Elar. Mina olen Tom. Aitäh ja kuulmiseni. Aitäh. Musi püksi.